tak i lungdam ei. Tuni langphuahsak Sia Thawn Sang Ngei Nguai khutbetna hong piaksak ziahziah vo. I vekin ah i Lai Siangtho simkhawm ni. Tu tunga dingin ah i Lai Siangtho mate Efesa lian 1 a neu 22, 23 maw. I vekin dingto dia leh. I vekin dingin ah Lai Siangtho simin ah tua khit ciang thungetna nei ngeingai ni maw. Khat, nih, thum. Pasian in Khrist khenuai-ah na khempeuh koih a, thu khempeuh ah pawlpi lutang dingin Khrist a bawl hi. Tua pawlpi pen Khrist i pumpi hi a, tua pawlpi a dingin amah mah kipia in mun khempeuh ah om pawlpite thu khempeuh ah a cingtaksak hi. Khatvei sim lai ni. Pasian in Khrist khenuai-ah na khempeuh koih a, thu khempeuh ah pawlpi lutang dingin Khrist a bawl hi. Tua pawlpi pen Khrist pumpi hi a, tua pawlpi a dingin amah mah kipia in mun khempeuh ah om pawlpite thu khempeuh ah cingtaksak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Thungetna nei ni maw. Topa ka lungdam, nangma hoihna, hehpihna, nangma cihtakna, nangma thumanna, nangma itna hangin tuni hih munah na pawlpi kum 15 gualzawhna tang thei lungdam ko a biakpiakna hong piasak Topa nangmah tawh ka lungdam hi. Pa Pasian Topa, tuni nangmah, tuni pawlpi lutang, nangmah sihna luangkham a Pasian khut sung panin ah na sisan tawh hong lei hong tan, tuni na pawlpi ciang nong ompih man Topa nakpi takin ka lungdam ei. Nangmah pawlpi lutangin ma nong pang den a, thupha pian na pulpit siangtho hong lua, nangmah hong khoih hong vakpa, tuni nangmah tawh lungdam hong ko ngiat ung ei Topa. Tuni Pa Pasian na kammalte a za ngai na tate a ding le na pawlpi a dingin nangmah na thakin khatvei sathau nilhsak inla, Kha Siangtho nangmah hong kibuasuk inla, Pa Pasian Topa nangmah hun nong zat ngiat nading, nangmah khut sung ka hunte uh ka zat ding uh na kammal kia bia Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. I vekin a tu nai loin khut beng ziahziah ni, ngoi vantung lam en to ni ei, mete. Khut beng lai ni ei, khut beng lai ni ei. Tuni i tutkhawm khak lungdam ei cin i ziat i vei i nung i mai no set ngeingai nei nguai. Topan thupha hong pia hen na ci vung uai. Topan thupha hong pia hen o. Pasian in Khrist khut nuai na khempeuh, Khrist khe nuai na khempeuh koih a, tua thu khempeuh ah pawlpi lutang dingin ah Khrist bawl hi. Tua pawlpi pen Khrist pumpi hi a, tua pawlpi a dingin amah mah kipia in ci ngiat ei nguai. Tuni Paul in ah ko Paul te, Apollos te, Peter te, Noah dingin ah singlamteh tungah si zenzen ka hi uh hiam? Tuni i ngaihsut phat dingin ah pawlpi lutang in ah Pasian in ah Khrist koih hi. Tua pawlpi pen Khrist pumpi hi a, tua pawlpi a dingin amah mah kipia in mun khempeuh a om pawlpite thu khempeuh ah cingtaksak hi. Lai Siangtho ah kammal khat sangin a tamzaw a kipulak den leh tua a pulak in thu nei hi ci ngiat ahi ve. Tun hih munah pawlpi li vei bang kipulak maw? Tua hi cianga kammal khat sangin i pulak khempeuh i ngen tangtang, khangluiten i cih tangtang mate, khat vei pulak hi loin nih le thum vei i na pulak leh tua na pulak pen thupi hi. Thupi ahi cianga tua thupitna hangin ah kipulak tangtang hi ci ngiat ahih manin ah Topan tuni a pawlpi lamin thupha pia in hong khangcingsak in kum 15 hih ciang zawhpih Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tuni-in ah i sep i bawlna pawlpi tuni-in ah kum 15 sung cih pen i nuntaknate sungah a baih hi lo mate, haksatna tampi om in ah lungkhamna tampi om, nopna tampi om hi. Pawlpi cih pen tuni i deih ding, i theih dingah ci nei ka deih ah, nambat khatna ah denomination ci-in ah gaigana tawh pawlpi kitang hi lo a, gupna kingai lo hi cih gen nuam tangtang hang ei nguai. Topa telsiam dih thupha hong pia ta hen. Tuiphum in vantung gam hong tun lo hi. Tua hi ciah pawlpi in vantung gam hong tun lo hi. Tua hi cianga pawlpi nasepna ah, pawlpi cih zong mawtaw mah tawh kibang hi. I lei ding baih mahmah in, mawtaw i lei ciang gentehna in kum 7, kha 72, ahih kei leh kha 60 kha 2 i bill piak ding haksa hi. Ahi hang tuni-in ah Topa'n kum 15 i cih pen a thuneu lo, Pasian ompihna lo ngal a dang hi lo-in ah, tuni i mailam a dingah, tuni a beisate bel bei ta hi. Ahi hang mailamah, mate, tuni-in ah i Lai Siangtho sim mah bangin ah, pawlpi lutang dingin ah Topa'n Khrist a bawl mah bangin ah, tuni pawlpi in vantung ngam hong tun lo a, vantung ngam hong tun tua Jesu hangin ah pawlpi a kinungta hi cih tua tuni a tel ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pawlpi om manin Pasian kibia hi lo a, sihna zo a nungta Jesu a thawhkik manin ah Kha Siangtho hong buatsuk in ah, tua panin ah pawlpi hong piang hi cih, tua Kha Siangtho a nei Jesu a um mite a kikaih khopkhopna pen pawlpi hi. Zomite in pawlpi cih ciang nambat khat denomination, bata hi, taya kipai den hi. Tuiphum cih bang, AG cih bang, mate, tuni pawlpi tuamtuam cih bangin i ngaihsun den hi. Ahi hang vantungah Tuiphum cih bang om lo ding, AG cih bang om lo ding, kua om ding a? Jesu bek Pasian taklam a om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga pawlpi min khawng tawh gupkhiatna na thu na ngenngen hang kuan man vantung ngam ngah lo ding hi. Min tuni, mate, tuni-in ah phattuam lawh ngei lo ding hi. Vantung ngam a tung ahi tua pawlpi lutang Jesu, a nungta Pasian, a nungtasak tuni pawlpi hih ding nakpi takin thupi hi. Tua ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Social ci-in ah khat veivei ciang u le nau vai pawlpi khawngah i tai loh ding thupi hi. Pawlpi tampi tuni ciang buai den i cih pen u le nau vai-a tai den hi. Tua i telsa hi. Bang hang hiam u le nau vai, ei tuni naupang tam lo i ciang, nu le pa vive i ciang. Tua hi cianga pawlpi ah u le nau vai-a pawlpi ahih nak leh tua u le nau vai i vaihawmna in mihing peuhmah gupkhiatna hong pia ngei lo ding hi. Tua pen leitung ciang bek hi. Pawlpi cih ei leitung ciang ding hi lo a, vangam dongah i manawh dinga pawlpi a kinungta hi. Amen. Halleluiah. Telsiam i Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga mihing kidei dandan, kineu edet, kisim mawhmawh, kizahpih i cih pen vangam ding ciang na muh kei leh u le nau vai-a a baih mahmah hi lel ahi ve. Mi khat, kei bang a zenzen tu laitak CZBC sia sem ding, hong kizong ding leh kizong peuhmah lo ding. Bang hang? Na u na nau sia tam lua hi ven. A man hi lel ahi ve. Pasian i sathau nilh Jesu pen leitungah hong pai ciang, Jesu bang hang? Mate lian 1-na i sim ciang a min pen Jesu na phuak ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite le a mite a mawhna ding pan a honkhia dinga Pasian in sathau a nilh. Tua hi cianga mai lamah, mate, tuni-in ah pawlpi Pasian lutanga nei a, Pasian i sathau nilhpa mah tawh nungta khuasa a, mate, u le naupa vai peuh khawng tawh vaihawm loh ding pawlpi nakpi takin thupi hi. Tulai pawlpi buai i cih pen tua hi. Tua hi cianga tuni i khuaitui tekah i khantohna ah US gam i tun tak ciang na khempeuh nainganzi, bata i luhmuzi in pawlpi lut ngawp hi. Tua hanga pawlpi tampi a kiphat hang, a kiphulh hang, kum 15 birthday a bawl zo lo zong pawlpi tampi om hi. Tua hi cianga tuni pawlpi a founder pen Jesu hi cih i theih tangtang ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni hihte kipiakhia phal deuh vaw, pawlpi sungah bul deuh vaw na cih leh, pawlpi sungah nang zong thuk lut in ah Pasian a na kipiak nak leh nang a pawlpi pah lel na hi ve. Tuni keite bangmah ci kei vaw ci-a na dandan leh na nung kikkik leh, mate, tuni pen gupna sungah Pasian a dinga leitung i nuntak sungah tampi i sep zawh man ei a hampha hi a, i sep theih lam i tel ding thupi zaw hi. Tu mi khat lungdai maitai ta, tuni nong kikhop theih ka lungdam ei na cih sangin, kei nang na kikhop theih na lungdam lam nang na kitel ding thupi zaw hi. Tua hi Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna nainganzi. Tulaitak nainganzi, pawlpi khawng zong nainganzi vive. Leitung World Cup zong nainganzi ahi ve. Tulaitak dente lawmten World Cup khawng, oi, khu meih khawng nong cih bal loh ding maw, kikhop laitak ahi cia. Na phone teu na khak vung uai. Tua hi cianga bata hi tawh, susen, luhmui tawh, nainganzi tawh a uk nak leh tua pawlpi pen vantung ngam tung lo ding loin leitung cianga kimuhna hi cianga tua pen leitung ciangah ngah ding hi, leitung ciang hi. Tuni ka gen nop ah Pasian in tua Jesu pen pawlpi lutangin bawl hi cih teh, tua lutanga a koihpa a nungta Pasian tuni a bia pawlpi i hih manin Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah nang le kei mapan zawhna le kipiakkhiat zawhna le sep zawhna pen tuni pawlpi nuntakna hi lo a, tua ciangah i sep zawh nadinga hehpihna hong pia nuntakna hong luangkham Jesu Topa minthanna ngah ta hen. Korin a masa dina ka ngen, a neu 1, 13na, note in Khrist na phelsuah zenzen uh hi. Note adingin Paul singlamteh tungah kikhaina thuak ahi hiam? Note Paul i nungzui dingin tui kiphum na hi uh hiam? Tu laitakin ah Lai Siangtho gentehna khat ngen ni. Nungzuipa John kha vantungmi in hopih ziahziah in a nungta Pasian tua bang tua bang hi, a muk pan meitang hi, tua bang hi ci-in ah vantungmi in a hopih ciang nungzuipa John in bang ci hiam cih leh tua vantungmi pen biak sawm ahi ve. A biak sawm laitak leh vantungmi in a nung pan kai nei, hong bia kei o, kei zong nang tawh kibang pa hi ing ei, Pasian bia o ci ngiat ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah a nungta Pasian mah, tuni-in ah Pasian a nei a pawlpi in amah mah phat a i biak ding thupi hi. Tulai hong pai hun sungah gospel nasia lua hi, khat veivei worship zong kibia thei hi ei. I pilvang ding thupi hi. Music zong kibia thei ei. Tuni mate i lungtang a kisai laitenga ei a dinga luangkhampa Pasian a bia i hih zawk ding a tel dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangah i nuntaknate sungah i kingaihsut phat mahmah dih i mailamah. Tuni hi gentehna khat ngen ni ngei nguai. Zomi viveite banga le hi. Thal loh pipa, thal loh kua kizanga le. Zo ngeina le Zomi khat a inn na tuan ciang, na nu le na pa sang uh a thupha na lak ciang, inn sung khua sung khat ah nang inn mi khat in hong kisim a, tua ni a hong kisim ciangin nang tangin thal loh ding khat na u na nau sung panin ah, na beh na phung sung panin ah, na zi lam ahi lo maw, ei pasalte lam ahi maw? Tua zong i tel ding, pasal pawlkhat in thal loh khua a sungte khong man haihai e. Na theih kei leh tua bang man lecin na u na naute in pil lua cei na sia lua teng ci pah ding e. Thal loh i mat pen, i matna thaman pen, hih thal loh pa pen ka innkuan ka bangkua sungah a lutangpi hi hen a ci ahi ve. Tua ciang khangluite in Mangkang hun lai-in ah Tedim ngamah ngal a om ciangin ah, inn vai lo vai-in gal le sa kimat ciangin a inntek ta dingin ah a thal loh pa va pai-in a luang va pong ngiat. Tua hanga thal loh pipa, tuni ah mo kha ding tampi om hi ve hang. Mo khawng na khak ciangin na thal loh pa nambat khat ah na zaksak ngeingei kei leh nang tuni-in ah Zo ngeina beem na hi ve. A kitelna, beem i cih ciang bangci, thu thei vet lo cihna ahi ve. Na kipilsak mahmah na thu theih lohna beem ahi ve. Bangzah tan na hai mahmah hanga, tuni a thupong ahi ah tanu mei neiten, ka tanu hong dong khat om in ah ci dingin a masa penpen a na koh ding kua leh na thal loh pa. Mo man a kihih cianga thal loh pa kipia masa kei leh, thal loh pa lungkim kei leh nang zong mo kha thei tuan lo, nang tanu tapa hi zenzen hang. Tua hanga thal loh man kipia tektek ahi. Sangawhna khat limlim na neih nak leh na thal loh pa sabul kipia hi ve. Tua hanga thal loh pa i a khiatna pen hih innkuan bangkua sungah sihna, nopna, dahna a om leh thal loh pa luangkhama kipai ngiat Zo ngeina ah. Tua hanga a thal loh khawng hong kimat leh, ahi ve cia tutu lo dingin inntekte tanga, inntekpa kusa, innteknu kusa na khempeuh, nek le dawn, an le tui khempeuh thal loh pa na kingel ahi ve. Bei ding a om leh zong thal loh pan bei. Thuak ding a om leh zong thal loh pan thuak. Sih nading ciang ahih leh nidang hun lai bang Tedim ngam a zum kitun mun mahmah hi ve. Tua pana thal loh i thupitna hong pai maw? Inntekpa pai ngei lo, thal loh pa va pai. Tua hanga thu khat la khat sawl nopna na neih leh na thal loh pa pai ding, na thal loh pan thuak ding, inntekte tanga. Tua hanga Zo ngeina ah thal loh nakpi takin thupi hi. Tuni pawlpi a dinga thal lohpi pen siate upate hi loin Jesu hi. Amen. Ei tang dinga Pasian kiangah mawhlawh tawi-a Pasian hehna hi, sihna dana Pasian thukhenna pen Jesu in, Pa aw, keimah mah in pua ning ei, ci-in Gethsemane huanah ka sih nading hai tawh hong kipelhsak o, ka sih nading hai tawh hong kipelhsak lo, ci-in ah a khitui sisan maltak zah dongin ah khitui luang mah le zong, Topa, na deihna hi hen, ci-a Pasian mai-ah nang le kei a pawlpi a dinga a luangkham a nuntakna hong pia pen tua Jesu bek om ahih manin, i vekin tua Jesu khutbetna pia ziahziah ni ei nguai. Tua hanga Paul in ah Korin a va pai ciang a piahtana ciang, kei Paul uh no a dingin singlamteh tungah si ka hiam? Kei Paul uh nungzui ding note tui kiphum mawk na hi uh hiam, ci pah ei ve. Ei khawng i leng ka laisai, tuni minthang khat hi leh kibia nuam pah. Tua hi ciangah i pilvang ding, tuni i biak ding van le lei-ah Jesu bek om. Bang hang? Amah bek in tuni nuntakna luangkham a, Pasian kiangah a sisan kenga a nuntakna hong ponga, nang le kei tuni tua dawimangpa khut sung pan a sisan tawh hong lei in, tuni tuuno laibu sungah a sisan tawh hong gelhsak in, nang le kei tuni-in ah si thei nawn lo dinga, amah bang a minthang pumpi-a hong khelsak dinga hong luangkham ngam Jesu bek om hi. Tua manin tuni pawlpi i cih tua Jesu a phat hi hang. Tuni Nipi ni i cih, mate, first day of the day, the Sunday, Sunday hi-in ah, kal khat a ni masa, amah a thawhkik manin ah, tuni-a sihna in a let zawh loh manin ah, amah a kibia a. Tuni-in ah pawlpi om manin Pasian kiphat hi lo a, sihna zo a thokik nungta Pasian ahih manin ah, amah kiphat hi cih tel ngiat dih, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni bang hanga Paul in ah Efesa-te kiangah hih lai khak hiam cih leh, bang hanga thupi hiam cih leh, Efesa-te pen tuni Paul i phuh pawlpi hi lo-in ah, pawlpi a na omsa om in ah, tua sungah Efesa sawltak i sim bang ciang nakpi takin ah Efesa gam pen a buai mahmah ngam hi. Bang hanga buai hiam cih leh ngam khangto lua ahih manin ah, a nungta Pasian bia lo-in ah, tuni milim bia-in, milim zong nam nih nam thum nei lai hi. Bangzah ta milim nei hiam cih leh tua van pan hong kia milim Artemis a neite hi hang ci a kisak theihpih mahmah uh milim bawla Paul uh tawh a kifaih den khat ahi ve. Tua ciang Paul uh thong sungah a om tak ciang a lungnuam lo, thu um mite lunghimawh ahih cianga ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote hi dingin, Khrist hangin ama mite hi dingin, ei tungah a pian ma, leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa hi ci zen ei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Pasian thu um mite leitung i pian ma pekin ah hong teelsa hi a, milim na biak manin vantung ngam kingah lo ding ahih manin, ei le lei le vanah a nungta Pasian Jesu Khrist hangin ah Pasian tawh kipawl kik thei a, tuate nangawn leitung pian ma pek Topa in hong geelsak hi ci-in ah Efesa khua pawlpite tungah Paul in khak hi. Tua ahih ciangah bang a gen nopna hiam cih leh, milim na biakna hangin na leitung nuntakna sungah gupna kingah ngei lo dinga, eite a dinga nuntakna hong luangkham pen Jesu a nungta Pasian khat bek om hi ci. Tun i thulu a pai, i Lai Siangtho pai ni ei. Efesa lian 1 a neu 22na, Pasian in Khrist khe nuai-ah na khempeuh koih a, thu khempeuh ah pawlpi lutang dingin Khrist a bawl ahi hi. Kua in bawl a leh? Pasian in ci ngiat. Amen. Halleluiah. Thu khat ngen ning ei, gentehna. Kei bang ka innkuan bangkua sungah nau pen hi in, ko nau pen khawng thu lut ngei lo inn sungah. Thu kikupna khawng zong kuan man deih lo ahi ve sanggamten. Siamah Lamno zong nau pen ahi diam bel thei khang in maw. Kei bang ka dinmun a tua ahi ve. Pulpit tungah kong ngen pong hi lo, a takpi ahi maw. Tua cianga kei bang innkuan sungah ka phul khat pen bang hiam cih leh, ka pa in ah na khawng mi pia nuam mahmah ahi ve, pia thei. Ahi hang a tung, ka pa i a tung a kuama ci ka nu om e. Kote ei, hong pai ua, tua la ua ci. A dente ka nun tua pia thei lo e ci mawk e. In i pa in na a piakpiak hang i pa i tungah i nute om ahih ciangin na khat peuhpeuh thu suak thei lo. Ahi hang Lai Siangtho ah Korin 15:28 ah Khrist khut nuai-ah na khempeuh a kikoih ciangin ama khut nuai-ah na khempeuh a koihsak Pasian i khut nuai-ah Tapa mahmah zong a om ding a, Pasian pen na khempeuh le a kuamah peuh i tungah a lian pen hi ci ei nguai. Tua hi ciah Pasian in na khempeuh a koih nak leh Pasian i tungah Pasian sanga a lianzaw om lo ahih cianga Pasian koih peuhpeuh ahi hi pai ve. Dikna sa ua leh papite khong na khong i piak kankan i zite om lai ngingai maw, i phawk dingah. Ai cia thu suak thei lo e. A yang tun Pasian in ci ai ve. Pasian in Khrist i khenuai a na khempeuh koih a, thu khempeuh ah pawlpi lutang dingin ah Khrist a bawl hi. Tua hi cianga tua thu khempeuh a nei, a nungta i Pasian khutnuai ah Jesu zong om a, thu khempeuh ah tua Pasian in Jesu khenuai na khempeuh koih hi ci-in ah tuni thuneihna ngen nuam ing. Pasian in Abraham i tungah thu a ciam ciangin a tunsak takpi ding bek thu a ciam hi. Thu a ciam ciangin zong amah sangin bangci a lianzaw kuamah om nawn lo ci ei teh. Pasian in piang hen a cih khempeuh a piang ahi ve. Pasian in tuni-in ah nang pen kumpi hi ci ei a cih leh kumpi ahi ve. Nang pen tuni-in ah mi ulian hi ci ei a cih leh ulian. Tua hanga tuni Paul in ah Roma laikhakna a lian 8na sungah bang ngen hiam cih leh, Pasian in ma hi hong ci ei teh, Pasian sangah a lianzaw kuamah om nawn lo ei teh, na mawhna uh ma hi hi lel ahi ve. A thunei pen pan ma hi a cih leh ma hi. Tua hanga ei ka ngenngen, paten i piak nop ah i tungah nute om khinkhia na hi cia hi thei lo e. A yang Pasian a pen ma hi a cih leh bangci a ma hi lel ahi ve. Amen. Telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cia ka ngen nopna, pawlpi i cih tuni-in ah, pawlpi ading beka tuni-in ah nuntakna a luangkham pen tuni lei le vanah Jesu bek om ahih man, Pasian in na khempeuh Jesu khenuai ah koih hi ci ei teh. Tua Jesu i khenuai ah na khempeuh, leitung khempeuh a om hi a, tua Jesu in tuni-in ah sihna zo-in ah tua Pasian i khenuai ah a koih sihna ngalpa hi, sihna nihna a kingak ahi ve. Tua sihna nih pen bang hun teng tung ding hiam? Sihna khat pen mihing i sih ciang leitungah sihna pen sihna khatna hi. Sihna nih pen bang hiam cih leh, tokhom kang mai-ah Pasian in Jesu in thu a khen teh, tuni-in ah amah Jesu gumpa honpa a sang lo khempeuh tua guampi sungah a khiatsuk pen sihna nihna hi-in, tua pen cikmah hunah Pasian tawh kizom kik thei nawn lo dinga gupkhiatna kisam thei, kisam nawn lo. Mate, tuni-in ah hell sungah sihna om lo a, mi khempeuh hell sungah zungta tawntung ding. Tua hi cia tua sihna nihna ngakin ah om hi ci. Mate, tua hi cia i ngen nopna, sihna le misite gam a neipa, a nungta Pasian tuni i biak Topan minthanna ngah ta hen. Pasian in Khrist khenuai ah na khempeuh koih ci ei nguai. Amen. Topa khutbetna pia ziahziah ni ei. Ama khenuai ah na khempeuh koih. Tuni na khempeuh i a lutang amah. Tua mah banga pawlpi lutang zong amah hi ei. Amen. Tua hi cianga na khempeuh ama khenuai ah a koih ah a zat Jesu, tuni pawlpi lutang amah, ama i deihna banga ei tuni-in ah a pawlpi a nungta dinga Topan thupha hong pia hi. Ei deih banga Pasian a nungta ding hi loin, Pasian i deih banga a pawlpi a nungta dinga Topan thupha hong pia, Topan minthanna ngah ta hen. Tun Khrist i khenuai ah na khempeuh, mate, na khempeuh khat zong cian ngiat lo. Lei le van a na khempeuh, mate, tuni-in ah Khrist i khenuai sungah om a, tua pawlpi zong a neipa a nungta Pasian hi. Tua pawlpi zong a neipa a nungta Jesu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga hih pawlpi sungah i nuntak, leitung i nuntak sung tengin ah tua a neipa mah a neipa a koih tawntung dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Inn lamah ka tan sawm hon cianga ken tua Amen Taihte mawtaw suai chen ti hi-in ah Kawlpi le Khalkha zui den kai ve. A mawtaw kiat mah a, kha a kum dektak zui kai ve, saklam ka sang pai mah. Mawtaw nungzuih khong nuam luai ven ka laisai. A tunga tuangte ei thu, 50 lak nop le ei thu. Ka ngen nopna, a neite sang ei, a neipa hi zaw hi ve. Le la maw. Tua hi cia kei bang ka ngaihsutsut teh, mawtaw khong sipuai na bawl nop le nang na hih theih kei le mi hauh nading ngelsak kul lo. Tulai ong na hi kheu khau in mi hauh nading kingelsak hi le lai ve. A man na leh. Ei, tun an hi a sai khong business khong na hih nop le nangman an khong na huan theih kei le hong teng tong lo ding, mi hauh nading khong ngelsak kul lo. Nangmah man na ci ciat zawh kei le zong hih kul lo. Bang hang? Mi hauh nading kingelsak ahi ve. Lam khat a bel a Pasian thupha lam a hoih napi in a yang a sipuai business mindset tawh i ette hoih lo ahi ve. Kei ka mawtaw nungzui lai-a Khalkha le Falam bekbek zong a case a 20,000 kingah lel ahi ve. Lah khat vei a maw. Tua pen en a neite ap nuam kei le ei thu hi lel ve, amau mu hi lopi. Tua hanga business khong eimau mawtaw i hawl theih pah kei le hih kul lo e. Ka ngen nopna a neite sanga ei a sipiate mawtaw nei suak zaw hi ve. A lauhuai mahmah Pasian sanga, Jesu sanga pawlpi hong a nei hih khak le lauhuai zaw hi ve. Tua hi ve ka ngen nop zawk. Tua hi cianga a neipa mah, a neipa in koih leng amah a neipa in a deih bang le a ut bangah a bawl dih ama thu hi zen ei. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Topa na pawlpi mailam nang deih bang hi ei. 2000 le bangzah hiam nung inah SBC conference ah Nashville lai inah makai kiteel ahi ve. Makai thum hiam khat kiteel. A me kituak den. Tua pen a nainganzi cih tuan lo. Mi thum SBC tenah chairman a president a teel cianga nambat khat bangci teel hiam cileh mission kum 10 val a paite bek president a teel ahi ve. Tua ciang CP cin cooperation program ah bangzah a pia hiam cih tua tua in ahi ve. Amau president a ngah dingte pen ka et ciang teng 10-10 pia mawk ahi ve SBC ah maw. Tuate bek teel ahi ve. Ka ngen nopna a me hong kituak inah mi khempeuh bang ahi tam cih kiling lawng e. Tua le a lesia chairman pang ding to inah bangbang le i metang kituak den in lem ngei lo ahih ciang i mipi inah khukdin ni, thu ngen ni, Topa deihna zong ni ci mawk ahi ve. Ei khawng e leng ka lai meng uh manin ngulai ding e. Tua pana a laisai SBC te na hih dan pen a kikalah nainganzi om vet lo. Hi deihsak cih tua nom a me i pai mipi pai a pai hi lel ahi ve. Tua hi ciah ka ngen nopna pawlpi cih zong mailamah a neipa mah, a hawlpa mah, amah makaihsak a, ama deih bangah ei i gamtat theih zawk ding tua dih Topan a pawlpi thupha hong pia ta hen. Korin 15na, bang hang hiam cih leh Pasian in a galte khempeuh zo in a khe nuai-ah a koih khit uh hun dong mateng Khrist a uk ding hi. A tawpna ah suksiat dingin a geel nunung pen sihna nihna hi. Mete tuni-in ah bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in Pasian in na khempeuh ama khe nuai-ah koih in na ci hi. Na khempeuh a cih ciangin Khrist khut nuai-ah na khempeuh a koih Pasian mahmah sim loh a vekpi in ah a huam khin. Na khempeuh Khrist khut nuai-ah koih a ci Pasian sim loh. Tua hi cianga tuni-in ah a lutangpa mah tuni-in ah Topan mailam ang lutangsak in ah ama hangin ah a pawlpi a nuamsa dinga nuntakna hong pia Jesu mah Topan minthanna ngah ta hen. Rom a lian 6 a neu 9na, bang hang hiam cih leh sihna panin Khrist hingkiksak khin a, i vekin sim ni nguai hi. Bang hiam cih leh sihna panin Khrist kihingkiksak khin a, si kik ngei nawn lo ding hi. Ama tungah sihna in vangliatna nei nawn lo hi, ci-in i thei hi. Topa khutbetna pia ziahziah ni ei. Bang hanga amah lutang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh sihna panin Khrist kingkiksak in si kik ngei nawn lo ding. Amen. Sihna in ama tungah bangci vangliatna nei nawn lo ci lai ing uai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga tuni amah mah phat ding a kilawm a nungta. Sihna in a letzawh lo, thokik a, si kik ngei nawn lo dinga, sihna in ama tungah vangliatna a nei nawn lo a nungta Pasian Tapa Jesu tuni-in ah bang hanga nang le kei in tuni-in ah phat a amah bia i hiam cih leh amah si kik ngei nawn lo ding hi. Mihing khat i siam mahmah hang tuni i siamna kiciangtan hi. Tuni mihing khat i hih theih hang na khempeuh i hih theihna kiciangtan hi. Bawlung siamte zong a sih donga bawlung siam den lo hi ei. Kum 4 kum 5 sung hi lel ei. Pasian leitungah Pasian mizatte zong Pasian a zat hang i sih dong zang lo hi ei. Pasian in tuni bangbang leitung piang ta le zong Jesu si nawn lo dinga, sihna in ama tungah vangliatna nei nawn lo ahih manin amah pawlpi lutang hi ci ngiat. Amen. Tua hi ciah nang le kei tuni-in ah i bei zongin, leitung a bei zongin, nang le kei i citak kei a, i thuman kei zongin, amah thuman den a a nungta tawntung Topa mah in minthanna ngah ta hen. Philippi a lian 2 a neu 10 le i sim ciang, tua ahih manin ah vantung, leitung, leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi in ah khukdin ding uh a. Amen. Khukdin ding uh a, Ut ta le ut ta kei leh ni khat ni ciang Jesu mai-ah khukdin ding uh a bang ci ding hiam cih leh, Jesu Khrist in bang ci, Topa hi ci-in tangko in Pa Pasian a minthangsak ding uh hi. Lei le van in ni khat ni ciang ut le ut kei leh Jesu a nungta Pasian bang hanga khukdin a bia ding hiam cih leh, Jesu bek in nang le kei a dinga Pa Pasian kiangah a sisan kenga a nuntak nang luangkham ngam amah bek om ahih cianga Pasian in tuni amah a sang penah koih in, amah a lian penah koih a, amah pen kumpi penah koih a, amah a lamsangin tuni Pasian taklam a om a to a nungta Pasian Jesu ahih manin ah tuni ama mah mi khempeuh khukdin ding uh hi. Tua khukdin ding, mai-ah khukdin a i phat dawn ding, tawntung ding pa mah tuni pawlpi lutang ahihna pulak lang nuam a ngei nguai. Telsiam Topan thupha hong pia ta hen. Pasian in Khrist khenuai na khempeuh koih a, thu khempeuh ah pawlpi lutang dingin ah Khrist a bawl hi ci i genna tungah zong i theihsa hi ei mate. Tuni-in ah pawlpi lutang dingin ah Pasian in ah Jesu hong koihsak hi ci gen nuam a ngei. John masa lian 5 neu 20 in ah Pasian i Tapa, Pasian i Tapa hong pai-in eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei ihihna thu i thei hi. A Tapa Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian taktak mah tawh kipawl thei ihi hi. Tua Jesu pen Pasian taktak mah hi-a nuntak tawntungna a pia thei pa ahi hi. Tuni Efesa-te kiangah Paul in ah Jesu pen pawlpi lutang hi. Tuni Khrist in, Pasian in amah tuni-in ah Jesu pawlpi lutangin bawl hi. Bang hanga bawl hiam cih leh tuni amah pen tuni-in ah Pasian taktak mah hi. Tuni Johan in ah Pasian taktak mah hi. Mate, tuni-in ah sihna pana zatho kik Topa hi. Amah bek tuni-in ah pawlpi lutang hi ding hi. Pawlpi i cih pen tuni-in ah pawlpi in kinungta thei lua hi. A yang Jesu lutanga a nei lo pawlpi tam mahmah hi. Tua ahih man tuni amah mah tuni lutang a i tawntung ni Topan thupha hong pia ta hen. Mailam ah zong bangbang i ta le zong, haksatna om mah le zong, lungkhamna om mah le zong, nopna om mah le zong, tuni Jesu mah pawlpi lutang a i den ding Topan thupha hong pia ta hen. Lei Jesu mah pawlpi lutang a nei ngiat ding a mite zong Topan thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh amah bek lei le vanah Pasian hi ci ngiat ahih manin ah, Johan a lian 13 neu 3-na, a Pa in ama khut sungah ci, Jesu khut sungah vangliatna khempeuh piakna, a piakna le Pasian in amah a sawl mah bangin tu-in Pasian kiangah pai kik ding ahih mana thu zong a thei hi. Tua hi cianga vantung pan hong pai kei Jesu sim loh vantung a pai ding kuamah om lo. Tua hanga vantungah pai thei ding nading lampi na thei uh hi. Tua cianga i Lai Siangtho ahi i pawlpi in i bulphuh Johan 14 a neu 6-na hong pai ahi ve. Tua leh kote in lampi bangci theih ding ka hi hiam cih khuaisian hong pai teh, Jesu bek vantung pan hong paisuk mah bangin ah vantung a paito kik ding amah bek om ahih manin, keimah in lampi, thuman le nuntakna ka hi. Keimah suang loin kuamah Pa kiang tung thei lo ding hi. Tua ahih manin tu laitakin ah i nuntaknate sungah leitungah bangbang piang ta le zong, Jesu mah a nungta Pasian Tapa, Jesu mah tuni pawlpi lutang le nang le kei tuni pawlpi a ding Jesu a dingin ah a pumpite hi cih tuni kiphawksak nuam a ngei nguai. Tua pawlpi pen Khrist i pumpi hi a, tua pawlpi a dingin amah mah kipia in mun khempeuh ah a om pawlpite thu khempeuh ah a cingtaksak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khrist i pumpi a ngei tun, tun Jesu lutang hi ta ei. Tun tua lutang i a khit ah bang om a leh, a ngawng bel ngen dah ni maw? Ai, a pumpi ci ei Lai Siangtho in. A pumpi ahi ve, nang le kei tuni a pumpi hi a ngei. Paul in pumpi bangin na ngen ei, pumpi pen khat bek hi napi in na a tuamtuam a nei hi. Pumpi in ah na a tuamtuam tampi nei hangin pumpi khat bek mah hi veve mah bangin Khrist zong pumpi na a tuamtuam a nei pumpi khat ahi hi. Jew mi ahi a, Gentile mi ahi zongin, sila ahi a, sila hi lo mi ahi zongin, eite minam tuamtuam i hih hangin Kha Siangtho khat bek mah in Jesu pumpi a suaksak dingin ama sungah hong phum a, eite khempeuh tungah a hong kipia pen tua kibang Kha Siangtho khat bek. Tuni-in ah 15 i cin theih nadinga upa makai om hang ei, nupi makai om hang ei, khangno makai om hang ei, Sunday school sia siamah om hang ei. Pawlpi sungah pawlkhatte piakkhiatna a hat mahmah om ei. Pawlkhatte piakkhiatna a hat mahmah hang, pawlkhatte thungetna mah a hat mahmah om hang ei. Pawlkhatte thungetna i hat mahmah hang, pawlkhatte biakinn ah kikhawm ngiat a hat om hang ei. Pumpi khat i a kibat loh mah bangin pawlpi khat i tuni i theihna, pumpi hihna tawh a tuamtuam hangin 15 ciang tonpih tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah nang pumpi a na mapanna thupi mawk ei ve. Mitte mit a mapanna thupi hi ei. Aina, khete khe a mapanna thupi ei. Khutte khut a mapanna thupi hi ei. Tua mah bangin tuni Pasian i pumpi nang le kei i sepna le Pasian i hong piak talent le sathau nilhna ah Topan tuni Pa Pasian thupha hong pia, ama minthan nadinga na mapanna, music tumte, la makaite, la satheite, mate, i mapanna khempeuh ah Pasian pumpi a khangsak a Topa biakinn a lam ahih manin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua pawlpi pen Khrist pumpi hi a, tua pawlpi adingin amahmah kipia in mun khempeuh ah a om pawlpite hong cingtaksak hi ci, amahmah i cih ciangin ah Khrist Jesu amahmah tua pawlpi adingin ah hong kipia ngiat, tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang mihing khat deihtakin na i sep zawh hang a tawntungin ei kipia zo lo hi hang. Mihing khat deihtakin i deihsak hang a tawntung en sem thei lo hi hang. A hiang na khempeuh ah i panmun tek ah na sem hi hang. A hiang tua pawlpi adingin amahmah bek kipia in ah nuntakna hong luangkham Jesu bek om hi. Tuni i thulu pen pawlpi lutang Jesu ahih manin ah tuni thu dangdangte sang amah bek a gen hi zaw hi hang ei nguai. David kumpipa a ngal hong beng ta in ah, ni khat ni ciang a lungsim sungah hong dai ta, ngal le sa om nawn lo ahih ciangah a lungnuam ta. A ngal makaipa zuam sam in ah aman bang ci hiam cih leh, va pai unla Dan pan Beersheba ciang dong ah ngalkap Israel mite va sim vo ci. Tua hi ciangah tuni i septe a kingenngen, i sepnate a ngenngen, lutangpipa mah lutang a ngenngen hi hang ei nguai. Thallohpipa mah a nungta Pasian nang le kei adinga hong luangkham a i ciang tunpihpa mah minthanna khempeuh zong amah pia hi hang ei nguai. Vangliatna khempeuhte zong amah pia hi hang ei. Amen. Tua hi ciangah tuni ei hi ciang i sep, i tun nadinga i mapanna khat zong, tuni mapanna cih leh i sep i bawl om mah ei. A hiang tua mapan theih nadinga eite tanga luangkham a ma hong pansak theih dinga tuni hi ciang luangkham ngam Jesu bek om ahih manin ah Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang ka ngen tangtang khangnote khiah teci pangpangin Jesu kingen vet lo. I nuntaknate sua teci pangpang, teci pangpang, a hiang tua nuntakna hong luangkhampa pa ngiat lo. Teci sau na pan, tom na pan thupi lo, Jesu hanga hi ciang tungin i cih den ding thupi ahi ve. Tuni Khristian nuntakna khua teci pangpang hua i piakkhiatna khong ngenngen. Sihna hong zo a, na sih tang dinga hong sihsakpa hanga a piakhia zo ing cih pa lo in ei piak zawh bekbek i ngen cianga tua pen tuni teci pang hi lo hi ei. Tuni pawlpi kum 15 i cih pen kum 15 dongah hong khoi hong vak Pasian Topa hi. Tuni Lai Siangtho sungah Johan sum sim leng, note a dih a lim pen keima pumpi hi. Note na dang uh tak na nek dih uh Topa keima sisan hi. Tuni a lim pen ama pumpi tawh hong vak Topa hi. A lim pen a sisan tawh hong khoi hong vak Pasian hi. Ama pumpi le sisan tawh hong vak i cia pawlpi 15 dong a tung hi ve. Tel ngiat hi Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi cianga tuni Paul in ah hih ciang amah mah kipia in mun khempeuh om pawlpi thum khempeuh mate tuni in ah thu khempeuh ah cingtaksak hi. Tua hi ciah Jesu a nungta Pasian Topa mah kilamsang henla Topa mah a phat ziahziah dih Topan thupha hong pia ta hen. Khat veivei ei le ei i hih nop cianga pawlpi sungah buaina tampi om. Tua hi teh amah mah hong kipia pa nuntakna hong luangkhampa mah tuni pawlpi lutang a i sak tawntung dih Topan thupha hong pia ta hen. Ka tawp dektak nadingin a ci ni. Pawlpi a khangsak Pasian hi ci ei nguai. Amen. Korin masa lian 3 neu 16 ah sim ngeingai ni leh. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui buah hi a, ahi zongin a khangsakpa ahih leh Pasian ahi hi. Tua khangsakpa khutbetna pia ziahziah ni ei nguai. Topa min minthanna ngah ta hen. Kei a cih ciang Paul uh, Paul uh tu laitak thungen siam minthang mahmah. Lei le van tua tuni dong ama i laibu Lai Siangtho sawm le atte mah a kisimsim. Tuni ama i lai-at mal khat i tel nading zonga kum tampi a kisimpa Apollos a minthang mahmah a naseppih hi ei. Korinte kiangah a buai ciang bang ci hiam cih leh keima nasep pen khaici vawh hi. Apollos nasep pen tui buah hi. A hiang a khangsak pen Pasian hi ci ei ve. Lai Siangtho khat sim lai ni. Maka lian 4 neu 27 ah sim ngeingai ni leh. Khaici vawhpa zanin ihmu a, zingsangin tho-in sunin a nasep ngeiteng a sem hi. Tua kikal sungin a khaici na po-in na khang a, ahi zongin Tua khantheihna zia amah in a thu thei lo hi. I uan khan dih le lai ve. Le la maw? Topa kum 15, mi 400 val zan a i mut kal a Topa na khangsak hi maw kei ve. Sun a i nasep laitak a a pawlpi Topa na khangsak. Kei tuni pi mun a church pastor ka sep hang ken ka khansak theih khat zong om lo. Ken mi piangthaksak thei lo. Ken mi nuntakna khel thei lo. Kei le mi a hong khel thei tua Kha Siangtho, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua Kha Siangtho khutbetna pia ziahziah nei nguai. Khat sim lai nei. Sawltak lian 2, neu 17 i vekin ah khat, nih, thum. Pasian phat uh a khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Zolai-ah tawntung om ei uh ah. Pasian in nisim hotkhiatna, nisima pawlpi mi ci tuan lo, hotkhiatna a ngah. Amen. A ngah mi kibehlapsak tawntung. Kua in kibehlapsak a leh? Pasian. Tuni hih ciang tunpih pawlpi kum 15 bek hi kei, innkuan bangkuai ciang tonpih Topa hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang tuni ei zan a ihmu in sun a lo khawng kuan in, i tua i kuan kalkal a Pasian a pawlpi hong khangsak, Pasian a pawlpi mi hong behlap den, Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang tuni in ah Indianapolis a CSBC tam pen ahih teh ka sih ciang hui zo in cei cih khawng tawh pawlpi nong lut leh, tua sangin tuni Jos Jacob banga hih mun pen Bethel hi vaw cih na lungtangah tuni ang lut ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. Tuni vantung gam lut nading pen Pasian hi ei. Vantung gam lut nading pen tua Jesu hang hi ei cih tuni a nungta Topa hopihna ngah ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. Khat veivei ciang mi a tam penpen na khawng kidelh thei, u le nau a tam penpen na khawng kidelh thei. Na u le nau in na delh deuh suk, na delh to hang lungnopna hong pia ngei lo ding. Na u le nau a tam hang tua u le nau a tamna tawh vantung gam kitung ngei lo ding. Tua hi ciang vantung gam hong tun nadinga nuntakna hong luangkham Jesu hanga vantung gam kitung ahih teh tuni CSBC in Bethel banga Jacob banga aw hih munah vantung gam lut nading kongpi a nungta Pasian hi ei. Topa mah pawlpi lutang hi a, Topa mah innkuan lutang hi cih tuni hopihna ngah ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. I vekin i tawp nadingin ah dingto in ah mate tuni in ah thupha namkim nak cih sa in ah tua tawh tuni in ah kum 15 hong zawhpih Topa tawh lungdam ko ni ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni kum 15 sungah mate Topa i nuam ni, i dah ni om ei, i haksat ni om ei, lungkham ni om ei. Hi leh zong Pasian in i ciang Topa nong zawhpih, tua Topa mah minthanna ngah tawntung ta hen.